Mae Iola Gruffydd yn byw yng Ngwynedd, ac mae ganddi blentyn sy'n llawer o arableddau dysgu a chorfforol. Mae'n sôn am ei phrofiad hi a'i theulu dros y 10 mlynedd diwetha. Wel, un o'r 10 mlynedd yn ôl ges i efeilliaid, ac oedd un o'r efeilliaid hynny gyto wedi cael ei enni efo anaf i wymennydd, sy'n golygu bod gynno fo anabledd corfforol ac anabledd dysgu dwys. Felly o'r cychwyn oedd na nifer fawr o bobl yn ymwneud â ni'n bywyd bob dydd. Da ni wedi derbyn tri math o wasanaeth. Da ni wedi derbyn gwasanaeth sydd yn gwbl ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg. Er enghraifft, meddygon teulu ni yma'n wein fawr, mae pob aelod o staff y feddygfa yn siarad Cymraeg a Saesneg, ac felly da chi'n gallu cerdded i mewn a derbyn gwasanaeth cwbl gyfartal yn Gymraeg neu yn Saesneg, a hwnnw di'r gwasanaeth gorau posib i ni dderbyn. Da ni wedyn wedi derbyn gwasanaeth lle mae o'r gael mond trwy gyfrwng y Saesneg. Does a ddim ymdrech o gwbl o ran y gweithiwr i ddefnyddio'r Gymraeg efo ni fel rhieni nag efo gyto sydd mond yn gallu siarad Cymraeg. Wel, mae gyto'n gyfathrebwr da iawn yn Gymraeg, mae'n gyfathrebwr naturiol, mae gen fo iaith gyfoethog. Ond doedd o ddim yn gallu cyfathrebu efo'r gweithwyr yma. Oedd o'n gofod dibynnu arna i gyfieithu drosto fo pan oedd eisiau deud rhywbeth ac i ddeall be oedden nhw'n ddeud wrtho fo. Mae gyto wedi colli allan ar rhai gwasanaethau oherwydd bod y gwasanaeth ddim ar gael yn Gymraeg. Ac felly, doedd o ddim yn addas i ddyfo i dderbyn, doedd o ddim yn rhan o'r gwasanaeth. A da ni wedi derbyn trydydd math o wasanaeth, lle dydy'r gweithwyr ddim yn hyderus i siarad Cymraeg efo ni fel rhieni, ond maen nhw yn defnyddio'r Gymraeg wrth siarad efo gyto. Maen nhw yn defnyddio hynny o urfas ganddyn nhw, maen nhw'n cyfathrebu hefo fo, ac mae o, dwi'n meddwl, yn teimlo reit gyfartal. A mae gen i barch at y gwasanaeth hwnnw, dydy o ddim ar gael yn Gymraeg, ond mae yna ymdrech yn cael ei wneud i ddefnyddio'r Gymraeg ac i gydnabod pwysigrwydd defnyddio'r Gymraeg efo gyto fel bod o'n rhan o'r gwasanaeth. Dwi'n meddwl bod rhaid i reolwyr ddeall pwysigrwydd cyfathrebu. Heb y cyfathrebu hwnnw, dydy o ddim yn wasanaeth effeithiol.